Да, да, важен. Ай, Вики, запъсни. Ай, Вова. Ай, ай, ти брутално. Само аз съм който много разбил. А ви от ми нисам, али? Ай, да се. Ай, от ми не цене. Аз си го пала, едно стрелника. Ай, да се. Ай, може да не имам сам. Ай, ай, због нас. Ай, а може да не имам една, ако не. Има с нея кази. А мога. Иди, ако не имам. Waarom? Lako noć. Moraš malo da me pomogneš. Lažeš. Ti si lud. Ti si umno poremećen čovjek. Što? 11 jaja da izlupaš. Sve. Pa šta ćemo s dva jaja da nam ostavimo? Šta radimo s dva jaja?